Omoyega oyio bw'ebirero oyio okoreka chinsemo chia mochenu boigo nigo oikeranwa amo nerumbe enene y'ababwatani b'egetaseni eke kia Getembe ande mono bari barenge ase egosori y'okwegia y'obotaka eyio yakabeire ase etibi ya Getembe ase barabwo amo n'omodirector bw'emeroberi eyio oyio boigo ore omomanager bw'amang'ana production ase egetaseni eke iga Josephat Sungura egati y'abande abange ase banyaka bakomoinyora Caroline Caroline Nyaboke Omonto Meroka buna omonto orenge omwango korosia obwamato obuya na baria bonsi arenge gokora emeremo nabarabwo. Familia, waombolezaji na kanisa, tumsifu Yesu Kristo milele na milele. Ase ore nkorera iga nokinda agake iga. Asanteni sana. Kwa majina najulikana kama Josephat Sungura, wengi wananiita kaka Sungura. Mimi ndo naleta misa kuanzia mida ya saa 10 hadi saa 1:30. Wengi wananiita kaka Sungura. Mimi ndo naleta misa kuanzia mida ya saa 10 hadi saa 1:30 kila rituko rya Jumapili Getembe TV. Eria kabere etimu eyera ntarasuka. Karo alikuwa na act obotaka series Getembe TV. Ali korokubuna Nyaboke. He was among the main actress. Bacha chuzi the actors bakaena na pole gocha se family. Bari bara wengi ni actress tigana mng'ana yonkoro nkoro gosigo Kerengo chaka ndete erieta rioka mumanye ng'a machwati nwara kero omonto nkorora mwarenge mpaka kamati yaure komosumbwa nwara teko byeigo Phyllis Suka oyo nere kamati yaye. Halo. Wamwachira soko e familia ya Karo pole. Nabakwa nimbi amuri mwensi. Samaria tanguru ku Phyllis Nyarangi. Seito yere kijauri yari nyansiongo nabuone no tinsoge tiare. Nyaboke na mumanyeta chinga kichinka. Lakini atu akorete na mange. No yo manaro tinna dana nyaboke no muntu akorosio busani bwangu. Kwa hivyo ametuacha pabaya na very sudden. Pole sana kwa familia. Thank you. Asante. Asante. Machwati njua. Machwati suka ntete okore summary. Ntete kwa meki gomo mumanye summary. Nyaboke kera apimite biasara mbiri buya igo akamwa konywa tajiri oyo naro mumurati katakataka gwesungiriri mwaro cha sengo naro uri kuru machwati nero. Nare meri nasaye naro erieta rioka igo pole ryo ni nasaye nara muna. Thank you. Thank you, Director. Kimpatia Manga Mclain, my dear, rest in peace. Asante. Love you 254. Sikigocha. Rabina ro taeta gotema gosaria biasara tateti mwana oria atokebwoe agataka gocha nere anyore omenya lakini Nyasaye tacheti gwancha naye tiga bakwania batengeka korwa. Nkoba kwani mwensi ya more nkoro kulabi the queen omoteri gose nyancha masege pindi Karo rest in eternal peace tutakomesa. Asante. Sikagocha igo ntete gokora bari nakore mote nao. Oyo nero oreko nore renge media nero omokubwa omokubwa nero orarire. Just erieta omokubwa orarire ntomaete osoro chonya ore mirimo pole. Nabakwanira nabakembe more. I'm so saddened by the passing of Caro. The family, just take heart. Asante sana sikagocha sikagocha. Oyo ni eyogati moro tunabwate sura. Akati gotema ebiasara abereri omogaka bori agakana bono nora bono nabo biabete igo just erieta rioka. Mbuya more ngoro kwa mwana eyogati ase gepindi nke muntu. Karo rest in peace. Asante. Mbuya more ngoro kudithi na bonareri ase gepindi gachema. Asante. Aba bali bali wakati obotaka chintakana. Sasa msonga hapa jina tu peke yake tukimaliza. Ngoba kwani mbuya muri mwensi asamarieta nkoro kuvera ombogo eri ase gepindi nkang'ina. Na wasalimu wote mjambo. Pole sana kwa familia. Kwa majina naitwa Mercy, kwa kipindi nilikuwa Sister Mercy. Abakwani mwensi mbuya muri. Marieta nkoro kwa Bakri Maobe ase gepindi ncho omoganga. Muganga. Nonya torasama Montona kurta chinche. Nonya torasama bena abakwani mbuya muri. Ase amarieta nkoro ku Victor Ongeri twaringe na kara ase gepindi eke lakini ase gepindi bakoroka bakondoka master pole. Just isuka. Just seconds. Noroche buna mbing'airete chinsa chinke. Seconds inche.